Ukraina korraldas täna öösel ühe kõige massiivsema rünnaku Venemaa vastu kogu sõja jooksul. Kaspia torujuhtme konsortsiumi suurim naftaterminal Novorossijski lähedal peatas 3. korda sel kuul nafta laadimise. Lisaks selgus ametliku statistika põhjal, et Venemaa ei ole suutnud pärast Ukraina droonirünnakuid remontida lausa 18 naftatöötlemistehast. Samuti sai täna Tamani teraviljaterminal droonirünnakus kannatada. Üks Lukoili võtmetehastest kaotas 1/3 oma võimsusest. Droonid ründasid 3. päeva järjest Vildberise laoruume, seekord Penza oblastis ja Udmurtias, ning hiljem päeval tabas löök veel ka 3. Vildberise ladu. Pealegi otsib ettevõte juba meeleheitlikud ladusid Kasahstanis, ütleb, et kolime sinna, seal on turvalisem, aga kasahhid ei ole sellest eriti vaimustuses. Juba kirjutatakse sotsiaalmeedias, et palun, ei, ärge tulge siia. Samal ajal teatas Ukraina droonivägede ülem Robert Machar-Brody 205 laeva hävitamisest või kahjustamisest alates selle kuu mereoperatsiooni algusest. Lühidalt, täna vastas Ukraina massiliselt pesemata venelastele nende ballistilise raketi rünnaku eest eramu pihta, kus elas lasterikas pere Krõvirihi lähedal. Või jõuame ära süüa. Sa oled Jevali Valderes kuradile. Või üldse. Väga karm. Tõesti karm, kurat. Särge. Kohe lööb veel tuni üles ja siis ongi paras aeg. Näed seal taga? Ma olen mingi Küljes kuul, kuidagi. kurat see elektrostaliin. Ta torkab kuidagi ühest küljest. Noh, ta hakkas ühest otsast põlema. Siin ühest küljest hakkas põlema. Alustame kõige tundlikumast löögist, Novorossijski all asuva KTK terminali pihta, sest see lööb korraga mitme majanduse pihta, mitte ainult Venemaa omale. Kaspia torujuhtme konsortsium Novorossijskis teatas 30. juulil nafta laadimise peatamisest oma Musta mere terminalis Južnaja Ozerjevkas pärast droonirünnakut tankeritele. Ettevõtte andmetel rünnati täna öösel tankerit Nissas-Sifnos. Marshalli saarte lipu all sõitnud tanker, mis vedas naftat Kasahstani ettevõtte Dengiz Chevroili jaoks, Ameerika ettevõtte Chevron tütarettevõte oli laadimisel merel asuval laadimisseadmel VPU-3, kui seda ründas droon. Lastitekil manifoldide juures puhkes tulekahju, mille kustutasid meeskonna ja 3 KTK abilaeva jõud. Samal päeval rünnati ka Männ-Saare lipu all sõitvat tanker Maratit, mis samuti suundus terminali nafta järele. Selle löögi tähtsus seisnebki selle korduvuses ja süstemaatilisuses. Nagu märgib Reuters, on see juba 3. terminali seiskumine juulis. Varem, 27. juulil, teatas Kasahstani energeetikaministeerium nafta transpordi taastamisest Dengizi Novorossijski torujuhtme kaudu ja laadimiste jätkamisest mereterminalis, kuna oli olnud paus. Ja nüüd, 3 päeva hiljem, on kõik jälle peatunud. Kaspia torujuhtme konsortsium ekspordib naftat 3 suurest Kasahstani leiukohast ja jääb Kasahstani nafta jaoks peamiseks marsruudiks maailmaturule. No las ma kohe eemaldan sellelt teemalt teatud manipulatsiooni hõngu. Analüütikud märgivad, et kui Kaspia torujuhtme konsortsiumi töö jääb pikemaks ajaks seisma, Kasahstan suudab suurema osa oma naftast suunata ümber Aserbaidžaani ja Gruusia kaudu, kuigi tuleb tunnistada, et selle terminali vältimiseks on marsruut väga piiratud. Eraldi on fikseeritud kaudne kahju. See, et droonirusud kukkusid ettevõtte territooriumile Volna asulas Krasnodari krais.
seal sai vigastada 4 inimest, neist 3 viidi haiglasse, kuid see on nii-öelda kaasnev kahju. Kasahstan peaks juba mõtlema, kellega tal üldse tegemist on. Ma selgitan, miks ma nii väljendun. Näete, kasahid solvuvad mingil põhjusel nende uudiste peale. Ütlevad, kuidas nii, me toetame teid, aga te ründate KTK-d, see on ju meie raha. Sõbrad, täna sai teatavaks, et Kasahstan tahtis äkki täiesti tõsiselt hakata töötlema Venemaa naftat oma naftatöötlemistehastes venelaste jaoks. Sest kõik Venemaa naftatöötlemistehased, sõbrad, põlevad. Veel kord. Kasahstan ütleb, okei, andke meile Venemaa nafta, me teeme spetsiaalselt venelaste jaoks bensiini ja diislit. See on juba liiga kahepalgeline seisukoht. Ühest küljest kaevata Ukraina peale KTK vastu suunatud rünnakute pärast, kuigi Ukraina end kaitseb. Ja teisest küljest samal ajal aidata venelasi bensiiniga. Siin tasub mainida ka Ameerika Ühendriikide seisukohta selles küsimuses, sest see peegeldab selle teema rahvusvahelist tundlikkust. Wall Street Journali andmetel hoiatas USA administratsioon Ukrainat, et rünnakud Venemaale mittekuuluvate tankerite vastu on vastuvõetamatud. Ja see oli seotud Chevroni korporatsiooni juhtkonna pöördumisega, kelle huvid, sealhulgas Kasahstanis, on nende rünnakutega mõjutatud. Kuid nagu näeme, rünnakud jätkuvad. Ja ma tuletan meelde, ameeriklased on isegi Joe Bideni administratsiooni ajal juba korduvalt palunud, et ärge palun rünnake Novorossijskit. Aga kuidas siis mitte rünnata seda? See on veel üks tuluallikas mustadele venelastele, kes teenivad seal raha, et jätkata sõda Ukraina vastu. Millise loogika järgi ei peaks me seda terminali ründama? Teine tänase päeva oluline sündmus on Tamani sadam Krasnodari krais. Venemaa lõunatranspordiprokuratuuri andmetel on pärast droonirünnakut registreeritud kannatanuid ja sadama infrastruktuuri kahjustusi. Ametkond teatas, et nad kontrollivad õiguskaitseorganite tegevust sündmuskohal. Tahan märkida, et Tamani teraviljaterminal on üks Lõuna-Venemaa suurimaid ekspordiselmi ja see sai kahjustada. Jällegi on küsimus raha teenimises. 3. päeva suur sündmus on rünnak Permneft Synthesile, mis on üks Lukoili võtmetehaseid. Reutersi andmetel, viidates tööstusallikatele, peatas ettevõtte pärast eelmist droonirünnakut 29. juulil umbes 1/3 oma võimsusest. See pole sugugi esimene löök Lukoili naftatöötlemisvaradele sel aastal. Varem, juuni lõpus, rünnaku alla sattus üks ettevõtte suurimaid tehaseid, Nizhegorod Nefteorgsyntes Kstovos. See on Venemaa suuruselt 4. naftatöötlemistehas ja bensiinitootmises teine, kus viidi rivist välja esmase töötlemise seade AVT6, mis tagas 53% kogu ettevõtte võimsusest. Ja nüüd on ebatõenäoline, et järgmise kuu jooksul õnnestub suurendada rünnakutest kannatada saanud tehaste koormust. Parimal juhul jäävad töötlemismahud eelmise kuu tasemele ja sedagi ainult siis, kui uusi rünnakuid ei tule. Aga tõenäoliselt need siiski tulevad. Ja nüüd ilmus ametlik hinnang, mis lihtsalt rõõmustab silma. Venemaa ei suutnud pärast droonirünnakuid tähelepanu taastada 18 suurt naftatehast. Ja see tähendab, et kuude jooksul kogunenud kahju naftatöötlemisele ei ole mitte üksikjuhtum, vaid süsteemne, mõjutades samaaegselt märkimisväärset osa tööstusharust. Ja seetõttu korduvad löögid lihtsalt süstemaatiliselt hävitavad kogu tööstusharu, nii et seda poleks võimalik taastada. See tähendab, et droonidega tuleb rünnata isegi neid tehaseid, mis on juba seisma pandud. Need tuleb viia sellisesse seisukorda, et neid oleks lihtsam utiliseerida kui remontida. Tänase päeva 4. episood on uus rünnakulaine Wildberrisi ladudele. Muide, juba 3. päev järjest. Ööl vastu 30 juulit ründasid droonid müügiplatvormi logistikakeskusi Pensas ja Sarapulis, Udmurtias. Pensa oblasti kuberner Oleg Melitšenko kinnitas rünnakut ja teatas, et keskusest evakueeriti umbes 200 töötajat.
Udmurtsia juhi kohustäitja Olga Abramova kinnitas samuti rünnakut Sarapuli laole. Mõlemas kohas võitlesid tuletõrjujad tulega. Lühidalt öeldes põlesid veel 2 ladu maha. Ettevõte teatas, et on juba logistikahelad ümber korraldanud. Parne- ja väljastusprotsessid, tellimuste väljastamine käib nüüd teiste objektide kaudu. Aga ka neid rünnatakse varsti, selles ärge kahelge. Iseloomulik reaktsioon mehitamata süsteemide vägede juhatajalt Robert Madjar-Brodilt. Ta kommenteeris toimuvat irooniliselt oma Telegrami kanalis lühikese fraasiga. Pakk ei jõua kohale. Ja seejärel loetles ta linnad, kus viimastel aegadel on selle müügiplatvormi logistikaobjekte rünnatud, sealhulgas Krasnodarsk, Nevunomorsk, Mõsk ja Sarapul. Ja ta vihjas, et löögid müügiplatvormi logistilisele infrastruktuurile jätkuvad. Just Wildberrisi logistikakeskuste vastu suunatud löökide kampaania, tuletan meelde, käib alates 18. juulist ning selle aja jooksul on rünnatud juba üle 10 lao. Ukraina pool põhjendab neid lööke sellega, et ametlike avalduste kohaselt ettevõtte objekte kasutati sanktsioonide all olevate komponentide tarnimiseks, droonide, navigatsiooniseadmete ja muu sõjalise varustuse tootmiseks. Mida siin rääkida? Kui turuplatsil oli isegi eraldi jaotis veebilehel kõik SVO jaoks ehk sõjalise erioperatsiooni jaoks. Eraldi mainimist väärib Ukraina ettevõtte Firepoint peakonstruktori ja kaasomaniku Denis Stillermani avaldus. Stillermani ta nimetas Wildberrisi Venemaa suurimaks rahalaenajaks. Ja ta väitis, et selle ettevõtte pankrot võib viia mitmete pankade, sealhulgas VTB, kokkuvarisemiseni. Ja just see arvamus peegeldab loogikat, millega Ukraina pool põhjendab just selle sihtmärgi valikut. See ei ole lihtsalt löögid ladude pihta, see on katse hävitada terve majandusahel. Ehk siis laod põlesid maha, ettevõte kuulutab välja pankroti, ei suuda laene tagasi maksta ja selle tõttu võib kokku kukkuda terve rida panku. Ning 5. ja viimane tänase päeva episood on andmed merel toimuva sõjakampaania kohta venelaste vastu tervikuna. Droonisüsteemide vägede ülem Robert Madjar-Brodi teatas, et ööl vastu 30. juulit tabati Mustal merel veel 4 tankerit. 5 kogu arvu alates operatsiooni algusest 6. juulil. 205 laevani. Tema andmetel on sellest arvust 130 laeva tabatud Aasovi merel ja veel 75 Mustal merel. Mis puudutab selle öörünnaku üldpilti, siis Venemaa kaitseministeerium teatas 258 alla tulistatud Ukraina droonist Belgorodi, Brjanski, Voroneži, Volgogradi, Penza, Rostovi ja Tambovi oblastite kohal. Krasnodari krai, okupeeritud Krimm, Adõže ja Aasovi ning Musta mere akvatooriumid. Ma ei tea, veel pool aastat tagasi oli ilmselt raske ette kujutada sellist samaaegset rünnakute geograafiat Venemaa vastu. Pealegi on olemas huvitav statistika. Esimest korda on fikseeritud, et viimase 4 kuu jooksul laseb Ukraina Venemaa pihta rohkem droone kui Venemaa Ukraina pihta. Nüüd küsimus sellest, millised stsenaariumid edaspidi paistavad. Ukraina jaoks on nende rünnakute kogum osa deklareeritud strateegiast avaldada survet Venemaa majandusele läbi nafta töötlemise, eksportlogistika ja meretranspordi. See ongi see, mida Ukraina ametnikud nimetavad kauglöögi sanktsioonideks. Ja kõige tähtsam, mida tasub venelastele iga päev meelde tuletada. Enne seda, kui Ukraina alustas kogu seda massiivsete löökide kampaaniat naftatöötlemistehaste, Wildberrisi, logistika ja muu sellise vastu, Volodõmõr Zelenski pöördus, tuletal meelde, avalikult Vladimir Putini poole ettepanekuga õhurelvarahu kohta. See tähendab vastastikustest löökidest 2 riigi territooriumil loobumist. Mida tegi Putin? Putin keeldus siis sellest ideest. Pärast seda asus Ukraina massiivsetele löökidele. Venemaa jaoks on võtmeobjektide korduvad seiskamised. Kaspiatoru juhtme konsortsium Novorossijskis 3. korda kuu jooksul 18 taastamata naftatöötlemistehast tähendavad mitte ühekordset kahju, vaid juba kumulatiivset efekti, mis vähendab tööstusharu vastupidavust iga uue rünnaku ees.
Kasahstani jaoks, kelle nafta läbib Kaspia-toru juhtme konsortsiumi terminali Novorossijskis, on olukord kahekordselt ebamugav. Riigil ei ole füüsiliselt piisavalt alternatiivseid marsruute, et seda ekspordikanalit täielikult asendada. Aga siin on küsimus Astanale järgmine. Kas te tõesti pole kogu sõja jooksul kordagi alternatiivide peale mõelnud? No te ju saate aru, kes venelased on. Kas te mõistsite, kes ukrainlased on? Kas te mõistsite, et Ukraina ei jäta seda niisama, et ta hakkab vastama? Ma ei usu, et targad kasahhid seda ei mõistnud. Võimalikud stsenaariumid, mis saab edasi? See on praeguse olukorra jätkumine. Löökide tempo, mille puhul Venemaa on sunnitud pidevalt taastama ja uuesti kaotama samu objekte, mis võib mõne kuu perspektiivis vähendada nafta töötamise ja ekspordi kogumahtu. Paralleelselt suureneb diplomaatiline surve lääne partnerite, eelkõige USA poolt. Ärge imestage Ukrainale. Nõudmisega vältida sihtmärke, mis on seotud kolmandate riikide ja rahvusvaheliste ettevõtete huvidega, nagu see juba toimub Kasahstani nafta puhul, kuid siin on oluline meeles pidada. Ukraina lööb eelkõige Venemaa pihta. Ukraina ei löö mingil juhul partnerite pihta. Üldse, kus on kas või üks löök partnerite pihta. Mitte ühtegi. Kõik löögid on Venemaa pihta. Siin on küsimus partneritele. Miks te siiani selle Venemaaga koostööd teete? On ka märkimisväärne, et Venemaa üritab praegu kohaneda. Sama Wildberries kohandab tarneahelaid teiste ladude kaudu ja võimud püüavad Kasahstaniga kokkuleppele jõuda. Et Kasahstan töötleks Venemaa naftat ohutult bensiiniks venelaste jaoks oma territooriumil, sest nende tehased on maha põletatud. Kui Kasahstan hakkab seda tegema, siis on Kiievil tema suhtes väga tõsiseid küsimusi. Tulemus. 30. juulil registreeriti Ukraina jõudude koordineeritud löök korraga mitmele Venemaa majanduse harule. Eelkõige peatas Kaspia-toru juhtme konsortsiumi terminal Novorossijski juures, 3. korda kuu jooksul nafta laadimise. Tamanis asuv teraviljaterminal sai kahjustada. Üks Lukoili naftatöötlemistehastest kaotas 1/3 oma võimsusest. Olukorras, kus üle kogu riigi on juba 18 suurt naftatehast endiselt taastamata. Wildberriesi laod on rünnatud 3. päeva järjest. Seekord Pensas ja Udmurtias. Mereoperatsioon Venemaa varilaevastiku laevade vastu on alates 6. juulist tabanud juba 205 laeva. Nii toimivad tõelised sanktsioonid. Nende löökide kogum avaldab survet, nagu te mõistate, mitte ainult ühele tööstusharule, vaid kogu logistika ja ekspordisüsteemile tervikuna. See tähendab, et kogu Ukraina taktika ja strateegia ongi lämmatada igasugune võimalus Venemaal ja venelastel teenida raha sõja jätkamiseks. Siia panen 3 punkti. Kirjutage oma arvamus ja järeldused selle video kommentaaridesse, tellige kanal, vajutage kellukesele ja ärge unustage panna like. Kui soovite toetada selle YouTube'i kanali tööd, olen muidugi tänulik. Seda saab teha rahaliselt, kasutades mis tahes annetust selle video kirjelduses olevate linkide ja rekvisiitide kaudu. Sellega on kõik. Hoolitsege enda eest. Kõigile head aega!